Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos vaatame lähemalt, kuidas sõiduteega seotud pindasid on võimalik eksportida avatud formaadina, enne kõike siis LandXML formaadis, selleks, et seda kasutada koordineerimises või ka ehitusmasinate juhtimises. Nimelt LandXML on üks formaatidest, mida saab siis just nimelt masinjuhtimises ka kasutada. Kui me varasemalt vaatasime, kuidas on võimalik sõiduteed siin Civil 3D tarkvaras projekteerida, ehk siis see lähtus enne kõike sõidutee telgjoonest, profiilist ja ka sõidutee ristlõikest, mille baasil kokku saime koridormudeli, siis sellest koridormudelist on võimalik hakata nüüd välja genereerima erinevaid sõidutee konstruktsioonikihte. Kõige lihtsam on tulla tagasi sõidutee ristlõike juurde. Siin allpool on mul toodud need ristlõiked, mis tulid üle InfraWorks tarkvarast. Ja kuna InfraWorks tarkvara me kasutame üldisemaks planeerimiseks, siis tegelikult need ristlõiked tulid üle kõigest kui asfaldi konstruktsioonikihtide tähenduses. Sest lihtsalt eskiisi etapis ei ole see info veel nii oluline, mis täpsemalt selle all on, mis on see toetav konstruktsioon, aluskihid, treenikihid ja nii edasi. Seega, see seab ka piirangud, milliseid konstruktsioonikihte või pindasid on mul võimalik siit LandXML-i eksportida. Aga me tegime ka teise näite, kus siis vaatluse all oli see vildetee jupikene ja siin me kasutasime ühte vaikimisi sõidutee kihtide malli. Ehk siis ristlõige jällegi, kus on neli kihti, asfaldikiht, sideainekiht, treenkiht ja aluskiht. Ja juhul kui selliselt see sõidutee koridormudel luua, siis me saame genereerida ka kõikidest vahekihtidest selle pinnamudeli, ehk siis mis tasandil, mis kõrgusel tuleb mingit kihti lükata, tasandada, freesida, laotada ja nii edasi. Nii et veel kord, selleks, et me saaksime liikuda edasi nüüd LandXML formaadi juurde ja erinevate kihtide eksportimise juurde, me sõltume eelnevatest etappidest, et need peavad olema siis korrektselt viimistletud. Aga me saame vaadata seda ka üldisemal kujul hetkel ja võib-olla siis keskenduda kõigepealt sellele, et me ekspordime selle kõige pealmise kihi. Akadeemiatee sõpruse puieste ja ehitate tee koridormudelite tähenduses tähendab see kõige pealmine kiht just seda kihti, kui on asfalteeritud, kui on haljastuskiht, viimase kihini jõutud, et mis on see tasapind. Ja täpselt samamoodi muidugi me saame luua need pinnakihid ka alumiste kihtide tarvis. Selleks ma pean omama koridormudelit ja kui ma klikin siis sellel koridormudelil, siis siin üleval ribapaanil on mul olemas valik Corridor Surfaces. Ma pean esmalt looma pinnaobjekti, sest just pinnaobjekti saan ma seejärel eksportida ka LandXML formaati. Klikides sellel nupul avaneb dialog, kus ma kõigepealt ütlen, et ma soovin üldse asuda looma pinnaobjekti. Selleks klikin siin esimesel nupul Corridor Surface. Vaikimisi tuleb see nimetusega, mis on ka minu koridori nimetus. Ja seejärel, millest hakkab see pinn nüüd koosnema? Seda ma saan määrata omakorda siit paremalt poolt sektsioonist, kus on mul ära toodud ka need põhikomponendid. Näiteks aluskiht, treenkiht, sideainekiht ja kõige pealmine asfaldikiht. Kõige ülemise kihi tunnus on siis top ja selle juurde ma hetkel siin ka praegu jään. Seega klikin plus märgil ja see lisatakse mul nüüd selle pinnaobjekti definitsioonina. Lisaks klikin paanil boundaries, teen siin parema klõpsu ja ütlen corridor extends as outer boundary, ehk siis ma tahan enda pinnaobjekti piirata sellega nii nagu koridor mudel mul ka seda defineerib. Jätan vaikimisi nimetused, seejärel apply, nüüd on vaja uuesti minu koridor mudel luua, mis seejärel luuakse ka lisa komponent pinnaobjekt ja näen, et see tekib ka minu surfaces sektsiooni. Rebuild, seejärel OK ja näen, et lisa pinnaobjekt ongi loodud akadeemia tee sõpruse puieste. Teen täpselt seda sama ka ehitajate teega. Nii et koridor mudel on valitud, properties näitab, et õige komponent on valitud, koridor surfaces, ütlen, et soovin pinnaobjekti hakata tegema ja jällegi ütlen, et selleks on kõige pealmine pind, top, klikin plus märgil, lähen boundaries peale, teen siin parema klõpsu, ütlen corridor extends as outer boundary ja seejärel apply, rebuild the corridor ja OK. Sellega
olen genereerinud enda mudelisse kaks pinnaobjekti. Kui ma näiteks valin ühe neist, parem lõpse select, seejärel teise, parem lõpse select, kaks komponenti on valitud, teen nüüd parema lõpsu, object view, siis minu sellises pisemas aknas on nüüd näha minu kõige pealmised pinnaobjektid ja näen, et see, mis siis läheb ehitateel läbi, on selline kaussias, nii nagu ta olema peab. Nii et neid pindasid lähtuvalt siis sellest konstruktsiooni kihist, mida ta kirjeldab, on võimalik juba jagada ehitusmasinatega. Ja seda me asumegi tegema Land XML faili eksportimise näol.